Ya birbirinizi bitireceksiniz ya da hep birlikte Osman. Allah'tan geldik. Allah'a döneceğiz. Düğün hediyesi diye onu gönderdim Osman. Sıddık'la öfkemize yokluğuna aklımıza pusu kurmuşlar. Dilerler ki Türklük son bulsun. Madem Balgay bize hasım olmak diler, hakkı erken ölümdür. Seninle bir kez cenk ettim, 1000 kez yenildim. Osman'ı su yerine getirirken biz de baskın hazırlığı yapacağız. Bilmezler. Türk'ün mezar taşının olduğu yer bizim vatanımızdır. ATV YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.